Te hōʻē roa te ʻutuāfare taʻatoʻa e te tamariʻi tē rave ra paʻi tā rātou, hōʻē rātou nei tā rātou tuʻu. ʻA mea faufaʻa roa i te reira, nō te haʻamanuia ra tā rātou, e faʻaʻōhie ra tā rātou, te hōʻēraʻa tā rātou. Terā ua tiʻa atu vetahi mau rima tauturu i teie poʻipoʻi nei, i te tahua nō Vaitupa nō te faʻaineine i teie hōʻēraʻa tāhōʻē, ʻo te haʻamata ananahi, ʻāreʻa rā i tōna pae, ʻua ineine ʻo Tahiti Nui Télévision nō te haʻapuroro tiʻa i teie hōʻēraʻa vaʻa. ʻĀreʻa i te ahupoʻo, ʻua oti ia parau nō tā tātou mau ʻaito hōrue nō te fenua nei, ʻaita atu ai tōna mataʻi reʻa ʻo Vahine Fiero, e teie taureʻa tamāhine ʻo Kelia Galina, i manuia i te tataʻuraʻa i teie mahana nei, tā tātou ia e hiʻo mai i roto i teie veʻa. I te matahiti e haere mai nei, tē ʻōpua ra te ʻoire nō Taiʻarapu Toʻoʻa o te Rā, e haʻamau i te hōʻē fare haʻapiʻiraʻa tuatahi ʻāpī, nō te mono i te fare haʻapiʻiraʻa ohi teitei, tei tahito roa i teie mahana, 600 rahiraʻa tamariʻi tāna e nehenehe e fāriʻi. Hoa here mā, ʻoutou e pārahi nei i roto i te mau motu, nā reira atoʻa ia tāua i tō Tahiti nei, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi. E nō te ʻiritiraʻa i teie nei veʻa nā tātou, e tupu te hōʻēraʻa vaʻa tāhōʻē ananahi, hau i te tauatini rahiraʻa māʻona o tē rave i te rēni faʻarevaraʻa i te ʻautū nō Te Faurua i Māhina. I teie rā poʻipoʻi nei, ʻua tupu te mau tāpaʻopaʻoraʻa iʻoa hopeʻa, e te ʻōpereraʻa nūmera i roto i te feiā hoe, tāpura ʻohipa turuhia e tā rātou mau ʻāpiti, teie mai te mau tātararaʻa a Jeanne Tinorua rāua Sophie Gebel. On s'est réveillé tôt pour arriver tôt, pour que... Mai te hora 7 i teie poʻipoʻi, tō Maggie, Chloé, Hereiti, te tahi atu mau rima tauturu, i te haʻamata i te fāriʻiraʻa i te mau māʻona o te hoe ananahi. Rātou, te mau vahine, ʻaore ia te mau fētiʻi, ʻo te mau ʻaito hoe vaʻa, ʻo tei haʻamau i te tāhōʻē. Te tāpaʻoraʻa iʻoa, te taiʻoraʻa i te faufaʻa, ʻua rau te mau tāpura ʻohipa. Ben, ça demande beaucoup de temps et... E ʻere i te ʻohipa naʻinaʻi i tītauhia e ʻia vai ra, e aha ia hape. Éviter de faire des erreurs. On remet les paquets. Tē ʻōpere nei mātou i tā mātou mau pūʻohu. I roto tē vai ra te nūmera o te taʻata hoe i te piriaro. Dossard. Le travail a commencé déjà. ʻUa haʻamata te mau faʻaineineraʻa i te ʻōmuaraʻa o teie hepetoma. ʻUa haʻamata i te rū inanahi ra nō te faʻaineine i te mau pūtē o te feiā hoe. Inapō noa ra mātou i te faʻaoti hope roa. C'est les packages. I rotopū ia rātou, ʻo Marie Thérèse, te vahine nō Kevin Kouider, ʻaito hoe vaʻa, ʻo tei faʻaruʻe mai i te matahiti 2023 ra, i roto i te tataʻuraʻa Havaiki Nui Vaʻa. Piti matahiti i muri mai, tē vai noa ra tōna parau. Comme Kevin était membre fondateur. Mai te mea rā ē ʻua ʻāmui mai ʻo Kevin nō te haʻamauraʻa i te hoeraʻa vaʻa, e au rā ē, tē amo atoʻa nei au i teie mahana, i tāna tuhaʻa i roto i te tāʻatiraʻa. Nō te here atoʻa o te vaʻa, i hinaʻaro ai au e faʻaea i roto i teie pupu. L'équipe. E mai te mea rā ē, mātauhia te mau vahine i niʻa i te mau poti ʻāpeʻe, nō te tūraʻi i tō rātou mau hoa hoe vaʻa, i teie haereraʻa, tītauhia rātou nō te hiʻopoʻa i te taʻatoʻaraʻa o te feiā hoe. Il y a huit membres fondateurs. Mai te mea rā ē, e vaʻu tāne tei haʻamau i te tāʻatiraʻa, nā tā rātou mau vahine e arataʻi i te mau pupu ʻohipa nō ananahi. Hōʻē pupu nō te haruharu i te mau taiʻo uāti, hōʻē pupu nō te mau faʻarevaraʻa e te vai atu ra. ʻO vau iho nei, nāʻu ia e hiʻopoʻa i te tupu maitaʻiraʻa o te tataʻuraʻa. Te vāhi fifi, mea rahi te mau taʻata i tīaʻihia ra nō ananahi, tītauhia ʻia vai ra. Faudra gérer tout ça. Hau i te 1000 rahiraʻa feiā hoe vaʻa ʻo tei tāpurahia nō te toruraʻa o te tāhōʻē. Tei pāpū, i roto i te huru faʻanahoraʻa, maoti te tauturu o te ʻutuāfare e manuia ai te ʻohipa. E i mua i teie hoeraʻa vaʻa, tē faʻaineine ra tō ʻoutou mau tāvini, te mau rauti pāpaʻi vaʻa e tae noa atu i te mau pupu e haʻapaʻo i te mau mātini tāviri hōhoʻa, haere roa i te mau pitopito, e haʻapuroro-tiʻa-hia teie faʻanahoraʻa i niʻa i tā tātou nei ʻāfata teata, nō teie taime ʻua ineine hope roa ʻo Tahiti Nui Télévision nō teie hoeraʻa vaʻa, mai tei haʻapāpūhia mai tō mātou nā pāpaʻi vaʻa ʻo Mere Teato e ʻo Céleste Holler. Tei Pūtiaoro nā mua te faʻaineineraʻa nō te haʻapurororaʻa hōhoʻa o te hoeraʻa vaʻa tāhōʻē ananahi poʻipoʻi. I ʻō nei, nā te raʻatira Christian e te tahi o te mau rave ʻohipa e faʻanaho te ʻeha i niʻa i te tāpoʻi fare a te ʻāfata teata Tinu TV. Tē faʻaineine ra vau i teie mātini, nāna e ʻapo, e nāna atoʻa e haʻapuroro i te hōhoʻa tāvirihia e te mau taʻata i niʻa nei i te pahī nā mua roa, Muri mai, nāʻu e faʻahoʻi roa atu i teie mau hōhoʻa i roto i te pereʻoʻo haʻapurororaʻa, tā mātou e vai ra i Māhina. Nā rātou atu ra i haʻapuroro roa i roto i te ʻāfata teata, e i niʻa i te tahua natirara. E tāmatamata noa mātou i teie mahana, ananahi e ʻōhie noa ia. Tā mātou e fifi nei, te ua, e maumau te haʻapurororaʻa, e ʻino atoʻa te mau mātini tāviri hōhoʻa, te feiā rave ʻohipa atoʻa, haʻamanaʻo mātou ia rātou. I te ʻōutu nō Mātāvai, tē faʻaineinehia ra te mau niuniu, te uira, te roro uira, e te vai atu ā, mā te pāruru maitaʻi te huiraʻatira. Muri noa mai iā ʻoe, ē? Tē vai ra terā mau pāruru. Nō te pāruru ia te huiraʻatira nō ananahi poʻipoʻi. ʻIa rātou e fifi mai, ē? Mai te peu haere mai rātou hopu te miti, terā mau mea mai terā mātaʻitaʻi, terā hōʻē rāveʻa nō ananahi. Mea tano ʻia pāruruhia, mea tano atoʻa i faʻaʻite, tē vai ra te mau rave ʻohipa, ʻaravihi, nō teie te tā tātou. I roto i te pereʻoʻo haʻapurororaʻa hōhoʻa nā Jojo, e haʻapaʻo te tere maitaʻiraʻa o te ʻohipa, ʻoia te raʻatira haʻapaʻo i te taʻatoʻaraʻa o te mau mātini, e te mau rave ʻohipa atoʻa i rāpae. Faʻanaho maitaʻi mātou i te pae o te māteria, mai te peu e pohe te mātini, hōhoʻa te uira, e nehenehe tāʻu e faʻaʻohipa i te tahi atu mātini uira. ʻAita vau e haʻafifi ra i terā pae. Te tahi atu ā fifi e nehenehe e tupu, ʻoia hoʻi, e mau te natirara mea fifi roa te reira. E mau roa tā mātou ʻohipa. I pīhaʻi iho noa, tē vai ra te raʻatira haʻapuroro hōhoʻa, ʻoia hoʻi ʻo Tāvake tē tiʻa mai ananahi. E toru poti te teretere nō te haruharu i te mau hōhoʻa, e piti nā te taʻata e amo o te mātini tāviri i te hōhoʻa, e faʻaʻohipa te pahī hopeʻa i te manureva pairati ʻore. Nāʻu e faʻaoti e aha te hōhoʻa i tuʻu i roto i te ʻāfata teata, hōʻē ʻohipa iho ā ia e rave ʻāmuihia e au e te script, te taʻata parauparau ʻia nahonaho maitaʻi te hōhoʻa i roto i te ʻāfata. ʻUa rau te mau fifi e nehenehe e tupu, ʻaita te pahī e tere faʻahou, hōʻē ia mātini ʻaita e tāviri faʻahou, ʻua haʻamata ia te hoeraʻa vaʻa, terā rā, tē vai atoʻa te taime hoeraʻa, ʻaita i natirara faʻahou hape te mau tāpuraraʻa o te mau tāpaeraʻa, mea fifi roa nō te mea haʻapurororaʻa tiʻa teie, nō reira tītauhia mātou e ara maitaʻi. Hoeraʻa vaʻa faʻatupuhia e te feiā hoe nō te feiā hoe. Haʻapuroro tiʻahia atu i te hora 10, 50 miniti i roto i te ʻāfata teata, e i niʻa i te tahua natirara a Tino TV. E mai Māhina e haere noa tātou i Te Ahupoʻo nō teie tataʻuraʻa hōrue Tahiti Pro, e ʻere i te hepohepo nei nō te fenua nei, inaha ʻua tahua ʻo Vahine Fiero e ʻo Kelia Galina i roto i te tataʻuraʻa tuhaʻa ʻāfa hopeʻa, ʻua hōroʻa tō tātou mau ʻaito i tō rātou pūai nō te tītau i te pera paio, ʻaita rā i tiʻahia. E hoʻi mai na tātou i niʻa i teie tataʻuraʻa, tātara-roa-hia mai e Davidson Bennett. Topatopa riʻi te ʻare i teie poʻipoʻi nei, i faʻaoti ai e te ʻāmutahiraʻa WSL te faʻareva i te tataʻuraʻa a te mau vahine, ʻōmuahia e te ʻaito hine ra, 12 noa ia i te matahiti, Kelia Galina, faʻaau nei ʻoia i te nūmera hōʻē i te pae o te mau vahine, te ʻAuteraria ʻo Molly Picklum. A te mau ʻare maitaʻi roa aʻe nā te ʻAuteraria ia, ʻāmuihia 16,90 te taiʻo. Horo atu ai ia ʻo Kelia i te nūmera piti o te ao nei, Gabriela Bryan, te tuhaʻa tītiʻaraʻa hopeʻa nā rāua, ʻaita rā i roaʻa i tō tātou nei tamāhine i te patu atu i te māʻona marite. Oui, j'étais très contente de tous les... ʻUa ʻoaʻoa roa vau i te mau turu, rātou tē parau noa na e mau ʻare rarahi teie. Et en vrai, j'allais dans cette compétition. E ʻaita roa vau i tapitapi i te manaʻo i roto i te tataʻuraʻa, mea ʻāpī roa vau, tāmata vau i te haʻamaitaʻi a muri atu. Je vais essayer peut-être prochaine fois. I tōna pae, Vahine Fiero, tei topa ia i roto i tāna tuhaʻa tītiʻaraʻa, i mua ia ia Tyler Wright e ʻo Gabriela Bryan nō Vehi mai, ʻaita rā i manuia mai, tītiʻaraʻa hopeʻa nā Vahine i terā ra taime, ʻa faʻaau atu ai ʻoia ia Isabella Nichols nō ʻAuteraria. Maʻiri mai ia nō te tuhaʻa maha i niʻa i te taiʻo 16,67. E mea ʻoaʻoa roa vau nō te upoʻotiʻa teie tataʻuraʻa hōrue. E i muri iho e faʻahou tātou. E hinaʻaro vau e i niʻa iho i te mau ʻare faʻahou, e terā rā. Māuruuru. I te tuhaʻa maha, hōʻē hora noa i muri mai, tē faʻaheʻe nei ʻo Vahine Fiero i te ʻaito o te ao nei i teie taime, ʻo Molly Picklum, i te pae hopeʻa, te ʻare maitaʻi roa aʻe ia nāna, e 9,77 te taiʻo, tē topa nei ʻo Vahine Fiero i te tuhaʻa maha, hope roa ia te tataʻuraʻa nōna. Faʻaea nō tātou i te ahu poʻo inaha i mua i teie faʻaararaʻa. Nō roto mai i te pū hiʻopoʻaraʻa Reva, e faʻataimeihia te tataʻuraʻa horue tārenahia nō ananahi e tae noa atu i te roaraʻa nō teie hopeʻa hepetoma, ʻua topa te mau ʻare, terā rā, ʻa mahana toru i muri nei taua mau ʻare e maraʻa faʻahou ai. E faʻaroʻo mai ra tātou i te manaʻo o Pascal Luciani, tiʻa nō te WSL i Pōrīnetia Farāni nei, uiuihia e Oriano Tefau, hurihia mai e Aroma Teritea. E hiʻo atu ai paʻi, e navaʻi ānei te mau ʻare nō te faʻahaere i te mau tāne vāvuna i muri ai. Terā rā i roto i te mau hiʻohiʻoraʻa, tē topa noa ra i te ʻare, tē topa noa ra i te vāveʻa. E tāpeʻa i te mahana i muri noa i te quart de finale nō te mau vahine. I roto i te mau roro uira, tē faʻaʻite mai ra tē vai ra hōʻē vāveʻa ʻāpī, ʻo tē tae mai i te rōpū o te hepetoma haere mai nei. E hiʻo atu paʻi e haʻamata i te mahana māʻa, mahana toru, ʻaore rā i te mahana māʻa. Taui roa tā tātou tumu parau inaha i teie matahiti haere mai nei, tē ʻōpua ra te ʻoire e haʻamau i te hōʻē fare haʻapiʻiraʻa tuatahi ʻāpī nō te mono i teie fare haʻapiʻiraʻa. ʻOhitaʻitaʻi tei tahito roa i teie mahana, e 22 rahiraʻa piha tei tāpurahia, hau i te 600 rahiraʻa tamariʻi tāna e nehenehe e fāriʻi, teie mai te mau tātararaʻa a Davidson Bennett. ʻŌpuaraʻa rahi teie i faʻaineine maorohia e te ʻoire nō Taiʻarapu Hitiaʻōtera. 45 matahiti i te maoro, tō te fare haʻapiʻiraʻa o Hiteitei e te tāvini noa ra, ʻua tae iho ai te taime i haʻamauhia i te tahi paturaʻa ʻāpī. Paturaʻa rā, ʻa tei feruri maitaʻihia, mā te faʻaʻohiparaʻa ia i te tahi mau materia e pāruru ia i te aru. Roto paʻi i tō mātou feruriraʻa, ʻeiaha te mau parau tamariʻi, te mau taime veʻaveʻa hoʻi ra, e fārerei i terā veʻaveʻa, eʻita te ʻohipa nehenehe faʻahou e haere i mua. ʻUa tuʻuhia roto i te faʻanahoraʻa, hōʻē vāhi nō te fāriʻiraʻa te bus, ʻeiaha tō tātou mau parau tamariʻi e pēpē. Te piti, ʻua ʻimi atoʻahia te rāveʻa nō te fāriʻiraʻa te mau pereʻoʻo e uta nei tā tātou mau parau haʻapiʻi tamariʻi. E te toru, tē vai atoʻa ra hōʻē vāhi nō te fāriʻiraʻa tō tātou mau feiā e ʻāfaʻi nei, ʻaore rā e uta nei tā rātou mau parau tamariʻi i roto i te fare haʻapiʻiraʻa. Patu atoʻahia te tahi fare utuuturaʻa māʻa. ʻUa hiʻo mātou, ʻua hiʻo i ātea, e nā niʻa i te faito, mau tamariʻi nehenehe e tāmā roto te fare tāmāraʻa, e piri roa atu te 800 tamariʻi. Raeʻarohia 1 miria e te ʻāfa, e 2 miria te tāpura faufaʻa nō teie paturaʻa. Nā te ʻāfata FIP e te ʻoire nō Taiʻarapu Hitiaʻōtera e amo ia i teie mau haʻamāuʻaraʻa. E riro rā te ʻōfaʻi tihi tei haʻamauhia i te ʻōmuaraʻa matahiti 2026, nō te hōʻē roaraʻa paturaʻa e piti matahiti ia i te maoro. E vaiiho roa tātou i te parau nō te haʻapiʻiraʻa, e hiʻo mai na tātou i teie nei te parau nō te hīroʻa tumu, piri te 2000 rahiraʻa taʻata tei tāpapa e mātaʻitaʻi i te ʻori hopeʻa a te pupu Te Vaitai i te tahua nō Faratea, pupu tei haruna i te tiʻaraʻa mātāmua nō teie heiva i Tahiti, tāna tumu parau, te manu tūora nō nā Tevae Vaʻu, Davidson Bennett te mau haʻapāpūraʻa. Nā hoa rahi tei tāpapa mai i teie nei faʻanahoraʻa i faʻatupuhia e te pupu ra ʻo Te Vaitai, i niʻa ia i tā rātou nei tahua faʻaineineraʻa i Faratea. ʻOriraʻa hopeʻa teie i niʻa i te tumu parau te manu tūora, faʻanahoraʻa tei fāriʻi pōpō maitaʻihia e te nūnaʻa taʻata o te mataʻeinaʻa, mata ʻoaʻoa tei ʻitehia, putapū te ʻāʻau o vetahi. Mai tā ʻeri i te matahiti tā mātou e hiʻo mai, ʻua ʻimi mātou i te rāveʻa, ʻaore mātou tuʻu e tā mātou tumu parau, te hau o te teva. Nō te aha? Nō te mea tē hinaʻaro mātou ʻia tāhōʻē parau teva, nō te aha nā te heiva, ʻua faʻaʻite mai te parau teva i te matahiti tō rātou pūai, ʻua haru mai rātou te pātata te taʻatoʻaraʻa mau rē. Mau rē maitaʻi i roaʻa mai ia mau teva. E noa atu ā ia ʻua tāfifi riʻi te mau taoʻa haʻapūairaʻa reo i te tahi mau taime, ʻaita te feiā rohi pehe, te feiā hīmene, te feiā ʻori i haʻamarirau. Pūai atu ai ia i te reo o te pupu tei tāhōʻē maitaʻi i niʻa i te tahua ʻoriraʻa, ʻua tūora te manu i terā ra taime. Te mutu rā te haʻapurororaʻa, e au e, ʻaita i mutu te haʻapurororaʻa, ʻua hīmene noa te parau taureʻareʻa, e parau feiā rohi pehe, e au e, ʻua hīmene, ʻua au rātou te hīmene noa, nō te faʻaʻiteraʻa hoʻi ē, te mau feiā, Parau hura tau hoʻi teie mau feiā i haere te heiva i teie matahiti i Papeʻete. Parau mau tuhaʻa hopeʻa teie nō teie ʻori, Teire i Toʻatā. Tē faʻaineine nei rā te pupu nō te tahi faʻanahoraʻa e tupu i te ara, i te ʻāvaʻe Māti i teie matahiti e haere mai nei. Terā nā teie atoʻa tumu parau e ʻōpani roa i teie veʻa, i roto maʻa taime iti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Mika Delâtre, e fārerei ā tātou ananahi pō, e taʻa ʻē roa tātou i niʻa i te mau hōhoʻa o te mau ʻare nō Havaʻi, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha.